bolongni tha bolong tini roisa hatini pai tobo mani 50 taka ni thakun thabalai thapandu buljak obono songdong gamke songdong munna naijak aro ketong khai munno mosor kathang bai songjak aro khumsani borojak ba khailai mutum luluk thok thok khai matong dong mokhai somsuta jong tipra rok baksa kai somsuta hino baksa kai sakumu bakala hino o somsuta balai sakum bakalam kosol hinai bono sakum bakala bo hino imo basakni bagai bari upokari kuritiani paimani se kurusani paimani kabungma manjak tini obono porsa songdong ake aro bolongni obono porsa songdong asole baksa borok hati barokai bazar barokai wakan tokan rok paisago angkai chongkha wakan setcha sana khai lairang 400 500 thango a setcha sana khai 200 thango akai thalai paimani 50 taka ni se sakum bakala ba somsuta bongkha kuri tiari joma goi 70 taka sirang bayu akai muino sakai rang bo basela ha aro imo basakni bagai bari gam ai hinai muigam pai tolia bolongni thabai somsuta no siming pai to khatini